Dieu est bon. Dio è buono. Dieu est bon. Dio è buono. Amen. Amen. C'est important de déclarer ce qu'on croit, Questo è importante di dichiarare quel che de crediamo. déclarer notre foi, Dichiarare la nostra fede. de déclarer qu'il est bon, Dichiarare che Lui è buono. déclarer qu'il est fidèle. Dichiarare che Lui è fedele. Si on peut l'invoquer, Se possiamo invocarlo c'est parce qu'on sait qu'il répond, è perché sappiamo che Lui è buono. parce qu'on sait qu'il nous exauce, Perché sappiamo che Lui ci esaudisce. on sait qu'il agit en notre faveur, E sappiamo che Lui agisce in nostro favore. on sait qu'on a tout pleinement en lui. Abbiamo tutto pienamente in Lui. Amen. Amen. Quand tu dis Amen, Quando tu dici Amen, comme je disais hier soir, come dicevo ieri sera, tu fais le choix de dire tu fai la scelta di dire je suis d'accord. io sono d'accordo. Ce que tu dis, Quello che tu dici, je le crois. io lo credo. Je veux le vivre. E voglio viverlo. Je veux m'attendre à cela. E mi aspetto a Je questo. tiens ferme dessus. Io sono fermo su questo. Parce que tu es Dieu. Perché tu sei Dio. Parce que c'est ta È parole. la tua parola. Et c'est ça qu'on veut vivre. Ed è questo che noi vogliamo C'est vivere. à ça qu'on veut s'attendre. Ed è questo a cui vogliamo aspettarci. Dieu a des grandes choses pour nous. Dio ha delle grandi cose per noi. Il n'a pas dit son dernier mot. Lui non ha detto la sua ultima Il a parola. encore des choses pour ta vie. Ha ancora tante cose per la tua Il vita. veut encore manifester sa puissance E pour vuole toi. manifestare ancora la sua potenza. Dans le psaume 87, Nel Salmo 87, au verset, c'est ça que je dit, 83, pardon, scusate, Salmo 83, au verset 6, al versetto 6, il est dit heureux les hommes dont la force est en toi. 84. 84, ok. 84, 6, allora. pardon. Salmo 84, versetto 6. Heureux les hommes dont la force est en toi. Dunque dice, versetto 5. Beati quelli che trovano in te la loro forza. Heureux les hommes dont la force est en toi. Beati coloro che trovano la loro forza in te. Ceux qui choisissent Quelli che scelgono de s'appuyer sur sa parole. di appoggiarsi sulla sua Ceux parola. qui choisissent Quelli che scelgono de tenir ferme en lui. di rimanere fermi in lui. Il est dit heureux. È detto beati, C'est le même mot béni. cioè la stessa parola Il benedetti. y a la faveur, la grâce de Dieu. C'è il favore, la grazia di Dio. Et on est appelé à être ces hommes et ces femmes. E, On est appelé à être e ces hommes et ces femmes siamo chiamati a essere questi qui uomini, queste donne faisons le choix che fanno la scelta de dire ma force est en toi. di dire la mia forza è in te. Ma force n'est pas dans mes capacités. La mia forza non è nelle mie capacità. Ma force n'est pas dans mes dons. La forza non è nei miei doni. Ma force est en Ma Christ. la mia forza è in Cristo. Parce que comme disait le pasteur, Perché come diceva il pastore, au moment où j'ai fait le choix nel momento in cui ho fatto la scelta de faire de Jésus mon ami, di fare Gesù mon ami, il mio amico, que je suis venu vers la croix che io sono andato verso la et que croce j'ai changé ma vie. e che ho cambiato la mia vita, J'ai changé ma vie sans Dieu ho cambiato la mia vita da senza Dio pour recevoir la vie de Dieu, per ricevere la vita, pour recevoir sa per plénitude, ricevere la sua pienezza, cette vie en abondance. questa vita in abbondanza. J'ai été béni. Sono stato benedetto, Tu as été béni. tu sei stato benedetto. Et la bénédiction n'est pas mesurée E la benedizione non è misurata par tes circonstances. dalle tue circostanze. La bénédiction est mesurée La benedizione è misurata par qui est Dieu da chi è Dio dans ta vie. nella tua vita. Et il est Dieu. E Lui è Dio. Quelles que soient tes circonstances, Qualunque siano le tue quel que soit ce circostanze, qui peut se passer, qualunque siano le cose che possono quelle que succedere, soit la pression qu'il peut y avoir, qualsiasi sia la pressione che c'è, quelle que soit l'opposition, qualsiasi sia l'opposizione, il reste Dieu. ma Lui rimane Dio. Jésus est Seigneur. Gesù è il Signore, Il est le Seigneur des il Seigneurs. Signore dei Signori. Il est le Roi des Rois. Lui è il Re dei Re, Celui qui a tout pouvoir. colui che ha ogni potere, Celui qui a toute autorité. colui che ha ogni autorità, Celui qui a décidé de te bénir. colui che ha deciso di benedirti, Celui qui a décidé de te guérir. colui che ha deciso di guarirti, Celui qui a décidé de te conduire. colui che ha deciso di guidarti, Celui qui a décidé de mettre sa faveur sur ta vie. colui che ha deciso di mettere il suo favore sulla tua Celui vita, qui a un avenir pour toi. colui che ha un avvenire per Celui te, qui a de l'espérance pour toi. colui che ha una speranza per te. Et rien ni personne ne peut s'opposer à cela. E niente e nessuno può opporsi a Vous questo. savez, moi je fais partie de ces gens. Io faccio parte di queste persone. Vous connaissez Astérix et Obélix? Conoscete Asterix e Obelix? Vous connaissez ça? Conoscete? C'est français. Asterix e Obelix è francese. Je fais partie de ces gens Io faccio parte di queste persone qui croient dans l'évangile selon Obélix. che credono nel Vangelo come Obelix. Et je vais m'expliquer. Mi spiego. Dans Astérix et Obélix, In Asterix e Obelix vous avez les Romains ci sono i Romani et vous avez les Gaulois. e ci sono i Galli. Et les Romains, I Romani, quand ils voient le combat, quando vedono il combattimento, quand ils voient l'épreuve, quando vedono la prova, quand ils voient les défis, quando vedono la sfida, qu'est-ce qui se passe? cosa succede? Ils sont là, ils font comme ça. I Romani fanno così. Des gogos, des gogos, des Oh, gogos, i des Galli, Gaulois. i Galli, i Galli.
Et Obélix, qu'est-ce qu'il fait? E Obelix cosa fa? Quand il voit les Romains, Quando vede i quand romani, il voit les défis, quando vede le sfide, quand il voit les épreuves, quando vede le qu'est-ce qu'il prove, fait? cosa fa? Il dit chic, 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 des Romains, laissez-les-moi. Obelix dice bello, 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 i romani, lasciateli a me. Et je crois que pour vous, E credo per voi, il y a des gens ici, ci sono delle persone qui, vous avez des épreuves, che voi avete delle vous prove, êtes sous des pressions, siete sotto delle pressioni et vous avez laissé ces épreuves et ces pressions e avete lasciato queste prove, queste pressioni dominer sur vos vies. dominare la vostra vita. Vous avez laissé ces pressions Avete lasciato questa pressione vous emprisonner, imprigionarvi, vous retenir, trattenervi, vous limiter, limitarvi vous empêcher d'être ce que vous devez être. e impedirvi di essere quelli che voi dovreste essere. Vous êtes devenus comme ces Romains. E siete diventati come questi romani. Et puis intérieurement, E interiormente vous dites, si seulement je peux au moins garder la foi, vi dite, se potrei almeno tenere la mia fede. si seulement je peux au moins rester vivant en Jésus. Se potessi rimanere vivo, Gesù. C'est le moment. È il momento. C'est le moment de se lever. È il momento di alzarsi. C'est le moment d'entrer dans une dimension nouvelle. Ed è il momento di entrare in una nuova dimensione. C'est le moment de réaliser È il momento di realizzare ce que la parole de Dieu dit. quello che dice la parola di Dio. Heureux les hommes dont la force est en lui. Beati coloro in cui beati quelli che trovano in te la loro forza. Parce que quand tu mets ta force en lui, Perché quando tu metti la tua forza in lui, tu ne considères plus la bénédiction. non consideri più la benedizione. Tu ne considères plus l'amour de Dieu Non consideri più l'amore di Dio à ce que tu vis, secondo quello che vivi, mais à ton intimité avec lui, ma secondo la tua intimità con lui, à ta relation avec lui. secondo la tua relazione con Et j'aimerais te lui. dire, c'est le moment E voglio dirti che questo è il de momento te lever, di alzarti, comme disait le pasteur, come diceva il pastore, d'arrêter de cultiver ces fausses croyances, smettere di coltivare queste false credenze, d'arrêter de cultiver ces mensonges de l'ennemi smettere di coltivare le menzogne del nemico qui te fait croire que tu n'y arriveras pas, che ti fanno credere che tu non qui riuscirai, te fait croire que tu guériras pas, che ti fanno credere che tu non puoi guarire, que tu te fais croire qu'il n'y a pas d'issue, che ti fanno credere che non c'è via d'uscita, qui te fait croire que c'est meilleur ailleurs. che ti fanno credere che altrove è molto C'est le meglio. moment de dire je mets ma confiance en È il l'Éternel. momento di dire metto la mia fiducia Je mets ma nell'Eterno, force dans le Dieu de mon salut. metto la mia forza nel Signore, la mia salvezza. Jésus est Seigneur. Gesù è il Signore, Jésus est le roi. Gesù è il Re. Paul dit dans Colossiens 2:10, Paolo dice in Colossesi 2,10: j'ai tout pleinement en lui. ho tutto pienamente in Lui, J'ai tout pleinement en lui, ho tutto pienamente in Lui, qui est le chef de toute che è principauté. il capo di ogni principalità, Yes, de toute principauté, principato, ogni de principato, tout pouvoir, di ogni potere, de toute autorité, di ogni autorità, de tout ce qui voudrait venir contre nos di vies. tutto quello che vuole venire contro le nostre vite. Et j'aimerais vous dire, c'est un défi. E voglio dirvi che è una sfida, C'est un défi pour chacun d'entre nous. è una sfida per ognuno di noi. Ce matin, ma femme dans la voiture, Stamattina mia moglie in macchina elle me dit quelque chose. mi dice una cosa, Elle me dit, je crois que je dois arrêter de travailler. mi dice io dovrei smettere di lavorare. Les 3/4 de notre salaire, c'est elle qui le gagne. 3/4 dello stipendio è mia moglie che li Et elle dit, guadagna. parce que je dois m'investir pour le ministère. E lei dice dovrei investirmi per il ministero. Ma première réaction, E la mia prima reazione c'est de me dire, on va peut-être prendre le temps. è stata dovremmo prenderci del tempo, Parce qu'il y a un défi. perché c'è una sfida. Il y a un défi financier qui est C'è énorme. una sfida finanziaria, Mais j'ai besoin de faire un choix. ma ho bisogno di fare una J'ai scelta. besoin de me positionner. Ho bisogno di posizionarmi De dire, est-ce que je crois Jésus? e dire ma io credo in Gesù, Est-ce que je crois que Jésus pourvoit? credo che Gesù può Est-ce que je provvedere, crois que Jésus conduit? credo che Gesù può guidarmi, Ou est-ce que je crois mes peurs? o credo nelle mie paure, Ou est-ce que je crois mes craintes? o credo nei miei timori, Ou est-ce que je crois mes o circonstances? credo nelle circostanze. J'ai besoin de me positionner Ho bisogno di posizionarmi et de devenir cet homme e di diventare questo uomo qui aime les défis. che ama le Et ça, sfide. c'est mon cœur. E questo è il mio cuore, Qui aime les défis, che ama le sfide, qui aime les épreuves, che ama le prove, qui dit au Seigneur, che dice al Signore, Seigneur, envoie-les. Signore mandali, Hein, comme Obélix, envoie-les. come diceva Obelix, mandali. Quand est-ce que la dernière fois tu as dit à Dieu, Quando è l'ultima volta che tu hai detto a Dio, Seigneur, envoie des défis. Signore mandami le sfide, Come on, send them. Come on, Envoie-les. mandale, Libère-les. Je veux voir des défis. voglio vedere le sfide. Pas parce que je veux être écrasé, Non perché voglio essere schiacciato, mais parce que je sais ma perché io so que quand il y a des défis, che quando ci sono le sfide, il y a des victoires. ci sono anche delle Il n'y a vittorie. pas de victoire sans Non épreuve. c'è vittoria senza sfida. Quand je suis dans les défis, Quando sono nella sfida, c'est là où Dieu se è révèle. lì dove Dio si C'est rivela. Dieu se révèle dans nos cœurs. Dio si rivela nei nostri Il cuori, révèle son amour. rivela il suo Il amore, révèle sa puissance. rivela la sua potenza. Quand il y a les défis, Quando c'è la sfida, je fais le choix. faccio la scelta. Je n'ai pas le choix en fait. Io non ho la scelta. De dire mais ma force n'est pas en moi.
io dico, la mia forza non è in me, mais de dire Seigneur, je m'appuie sur toi. ma dico, Signore, mi appoggio su di te. Seigneur, je dépends de toi Signore, io dipendo da te parce que tu es Dieu. perché tu sei Dio. Vous avez besoin Tu hai bisogno de mettre votre confiance en Dieu. di mettere la tua fiducia in Dio. Arrête de croire ces mensonges. Smetti di credere in queste menzogne. Arrête de croire que Dieu ne peut pas le faire. Smetti di credere che Dio non può fare. Arrête de croire ce que tu vois autour de toi. Smetti di credere quello che vedi attorno a te. Arrête de croire ce que tu entends autour de toi. Smetti di credere quello che senti attorno a te. Crois la parole de Dieu. Credi la parola di Dio. Il est Dieu. Lui è Dio. Invoque-moi Invocami et je te répondrai. e ti risponderà. Il veut te répondre. Lui vuole risponderti. Le psalmiste, il continue. Il salmista continua. Il dit, ils ont dans leur cœur des chemins tout tracés. Hanno dei sentieri tracciati. Ça veut dire que quand on met notre confiance en Cioè, l'éternel, quando mettiamo la nostra fiducia quand on nell'Eterno, cherche sa présence, quando cerchiamo la sua il presenza, met en nous, Lui mette sa in noi volonté. la sua volontà. Il nous montre la sortie. Ci mostra l'uscita. Il nous montre là où est la victoire. Ci mostra dove è la vittoria. Et on peut fixer les yeux. E possiamo fissare il nostro C'est- sguardo. En fait, c'est comme dans un tunnel. È come in un tunnel. Quand j'étais petit, j'allais souvent dans un train. Quando j'étais petit, Oui, j'allais souvent dans un train quando ero piccolo andavo spesso in terreno et on pouvait se mettre devant vers le conducteur. e nel terreno potevo mettermi vicino al conduttore. Et on entrait dans des Ed tunnels. entravamo nel tunnel Et il faisait tout nuit. ed era buio buio, Mais tout au bout, ma in fondo il y avait une fondo petite lumière. c'era una piccola luce. Et plus on E avançait, più si et avanzava plus cette lumière, elle e più grandissait. questa luce cresceva. Et on savait que c'était la E sortie. sapevamo che era l'uscita. Avoir des chemins tout tracés, Avere dei sentieri c'est de se tracciati dire oui, je suis dans l'épreuve. vuol dire sì, sono Oui, nella je suis dans prova. les défis. Sì, sono nella sfida. Mais je sais Ma io so que je sais che so que je che sais io so que la sortie est là che l'uscita è lì et que Dieu me conduit, e che Dio mi que guida, Dieu me dirige. che Dio mi Et dirige. certains d'entre vous, E certi tra di voi vous êtes en train de vous arrêter. vi state fermando. Au lieu de presser l'accélérateur, Al posto di schiacciare vous l'acceleratore, ralentissez rallentate et vous êtes en pause. e siete in pausa. Vous êtes en pause dans votre foi. Siete nella pausa, Vous nella êtes en vostra pause dans fede. votre vie de prière. Nella vostra vita di preghiera Vous siete êtes in pausa. en pause, entre guillemets, dans votre relation avec Pa- Dieu. Pausa nella vostra vita in relazione con Dio. Parce que tu laisses l'obscurité. Perché tu lasci l'oscurità. Parce que tu laisses la lassitude. Perché lasci la pigrizia. Parce que tu laisses la fatigue. Lasci la stanchezza. Parce que tu laisses tes craintes. Lasci le tue paure. Parce que tu laisses toutes ces choses se dominer. Lasci tutte queste cose dominarti. Tu laisses toutes ces choses se tenir. Lasci tutte queste cose Et j'aimerais te tenerti. dire, E voglio dirti, fais le choix. fai la scelta. Confie-toi en lui. Confidati in Il va Lui. libérer dans ta vie E Lui ti libera nella tua vita l'étincelle de foi, la scintilla del fede. l'étincelle de sa parole, La scintilla della sua qui va parola. te permettre de tenir Che ferme, ti permette di stare qui va te fermo. permettre de persévérer, Che ti permette di qui va perseverare. te permettre d'aller jusque vers la victoire. Che ti permette di andare fino alla Parce que vittoria. la victoire n'est pas une éventualité, pardon. Perché la vittoria non è un'eventualità, La victoire est une certitude. ma la vittoria è una certezza. Vous savez, dans notre vie de disciple, Nella nostra vita di à discepolo, partir du moment où on a donné nos vies à Christ, a partire dal momento in cui abbiamo dato la nostra vita a qu'est-ce qui s'est Cristo, passé? cosa è successo? Ephésiens 2,6 nous dit Efesini 2,6 dice: j'ai été ressuscité avec Christ. sono stato risuscitato con Cristo. Tu as été ressuscité avec Christ. Sono stato risuscitato con Cristo. Et nous sommes assis avec lui E noi siamo seduti con Lui dans les lieux nei célestes luoghi celesti en in Jésus-Christ. Gesù Cristo. Alléluia. Alleluia. Ta La position, tua posizione, quel que soit ce que tu penses, qualunque sia la cosa aux che yeux de pensi, Dieu, agli occhi di Dio, ta position, c'est La- d'être assis avec lui la tua posizione è di essere seduto con Lui dans les lieux nei célestes. luoghi celesti. Ça veut dire quoi? Cosa vuol dire? Ça veut dire que si tu es assis avec Se Jésus, tu sei seduto con Gesù, le diable est sous tes pieds. il diavolo è sotto i tuoi piedi. Ça veut dire que tu es déjà dans la victoire. Sei già nella vittoria. Et on est dans cette vallée. E siamo in questa valle, On est dans ces temps qui sont parfois troublés. siamo in questi tempi che possono On est dans ces essere temps d'épreuve. duri, difficili, tempi Mais di on prova, part de la victoire. ma partiamo dalla Parce vittoria. qu'en Christ, on a la Perché in victoire. Cristo abbiamo la vittoria Et on va vers la victoire. e andiamo verso la vittoria. Parce qu'au moment où on va fermer nos yeux, Perché quando chiudiamo i nostri occhi, ou au moment où Jésus va venir nous chercher, nel momento in cui Gesù viene a prenderci, on ne verra pas la mort. non vedremo la morte, Parce que la mort a été vaincue. perché la morte è stata vinta, Et on va aller dans l'éternité. ma andremo nell'eternità. Là où il n'y a plus de mal. Lì non c'è più Là où il n'y a male, plus de maladie. Dove non c'è più Là où il n'y a plus malattia. d'infirmité. Là où... Pardon. Il n'y a- Plein d'infirmités. non c'è più infermità, Là où il n'y a plus toutes ces choses. non ci sono più tutte queste cose. On va être en Christ. Dunque saremo in Cristo.
Quand on a donné notre vie à Jésus, quando abbiamo dato la nostra vita a Gesù, on part de la victoire. partiamo dalla vittoria On finit dans la e victoire. finiamo nella vittoria. C'est ta position. È la tua posizione. Et on ne combat pas pour avoir la victoire. E non combattiamo per avere la Tu ne vittoria. combats pas pour avoir la Tu victoire. non combatti per avere la Tu vittoria. combats simplement Tu combatti pour que semplicemente la victoire affinché la vittoria de Christ di Cristo devienne la réalité diventi la realtà dans ta vie, nella tua vita, dans ton environnement, nel tuo attorno a te, dans tes nelle circonstances. tue circostanze. Donc tu es tout le temps dans la Ma victoire. tu sei sempre nella vittoria. Merci. Grazie. Quand tu dis Amen, Quando dici amen, ça veut dire je suis d'accord. vuol dire sì, sono d'accordo. Et souvent, l'ennemi, E spesso il nemico qu'est-ce qu'il fait? cosa fa? Il nous fait croire Ci fa credere qu'il faut essayer d'attraper la che victoire, dobbiamo cercare di prendere qu'il la faut essayer vittoria. de la faire venir, Dobbiamo far venire la vittoria. qu'il faut essayer de la mériter, Bisogna meritare la en priant vittoria. plus, Pregando di più, en jeûnant plus, digiunando di più, en faisant plein de choses. facendo tante cose. Et il nous fait oublier E ci fa dimenticare que la victoire, che la vittoria c'est notre héritage. è la nostra eredità. En Christ, on est victorieux. In Cristo siamo vittoriosi Et on marche en Et tant que victorieux. camminiamo come vittoriosi. Et regardez la suite. E guardate il seguito. Qu'est-ce qu'il nous dit? Cosa ci dice? Lorsqu'ils traversent la vallée de Baca, Quando attraversarono la valle di Baca, ils en font une oasis. hanno fatto un'oasi. Et qu'est-ce que c'est que la vallée de Baca? Cos'è la valle di Baca? Littéralement, c'est la vallée des larmes. Letteralmente è la valle delle lacrime. C'est la vallée des pleurs. La valle dei pianti. C'est pas des pleurs de rire, Non è pianti di gioia, mais c'est des pleurs de souffrance. ma pianti di sofferenza. C'est des pleurs qui sont liés à l'épreuve. Pianti che sono legati alla Et il y a sofferenza. une place dans nos vies E c'è chrétiennes un posto nella nostra vita pour cristiana pleurer. per piangere. pour être là, tiens, avec des difficultés et Di des di épreuves, essere lì con delle difficoltà, con delle prove. mais de savoir Ma dobbiamo anche sapere qu'il est dit on la traverse. che dice la attraversiamo. La vallée des pleurs La valle dei pianti n'est pas le lieu où tu restes. non è il luogo in cui tu devi rimanere. La vallée des La pleurs, valle dei pianti c'est le lieu que tu traverses. è il luogo che tu traversi. C'est le lieu où tu vas vers. È il luogo che tu vai Et tu en attraverso fais une oasis. e ne fai un'oasi. Littéralement, Letteralmente tu transformes cette vallée tu trasformi questa valle en un lieu de vie, in un luogo di vita, un lieu de in un bénédiction, luogo di un benedizione, lieu où Dieu règne. in un luogo in cui Dio regna. Alléluia. Amen. Qu'est-ce que ça veut dire? Cosa vuol dire questo? Ça veut dire que tes circonstances changent Cioè le tue circostanze parce que cambiano, ton attitude change, perché la tua attitudine parce que ton cambia, cœur perché change. il tuo cuore cambia. Et quand on parle d'une E oasis, quando parliamo di un'oasi, c'est pas simplement une oasis pour toi. non è solo un'oasi per te. C'est pas simplement te dire ah cool, maintenant je suis dans E l'oasis. puoi dirti, oh che bello, sono nella mia Comme, oasi. comme pasteur à Rimini avec sur la plage. Come il pastore a Rimini sotto la Mais quand tu en fais in une spiaggia. oasis, Ma quando fai un'oasi, tu en fais un lieu fai un luogo où d'autres personnes dove altre peuvent persone venir. possono venire. D'autres personnes qui sont Altre dans la vallée persone des larmes, possono uscire da qui questa sont dans les valle, épreuves, valle delle qui lacrime. sont dans les tensions, Persone che sono nelle qui prove, sont dans les che difficultés, sono nella difficoltà, viennent vengono et reçoivent la vie, e ricevono la vita, reçoivent l'espérance, ricevono la speranza, reçoivent le salut. ricevono la salvezza. Parce que Dieu fait de nos vies Che Dio fa della cette nostra source vita de vie. una fonte di vita. Dans Jean 7, 37, In Giovanni 37,7, 7, 37, 7,37 il est dit celui qui croit en moi, è detto: colui che crede in me, des fleuves d'eau vive fiumi di acqua viva couleront de son cœur. sgorgeranno dal suo C'est cuore. cette oasis. Ed è questa oasi. Cette oasis, c'est toi qui la deviens. Questa oasi sei tu che C'est diventi. pas un lieu. Non è un luogo. C'est ta vie qui Ma devient l'oasis. È la tua vita che C'est diventa ta vie l'oasi. qui devient l'oasis pour ton monde. È la tua vita che diventa C'est toi l'oasi. qui apportes la vie. Sei tu che porti vita. C'est toi qui apportes la paix. Sei tu che porti C'est toi qui la pace. apportes l'espérance. Sei tu che porti speranza. C'est toi qui libères la guérison. Sei tu che liberi la guarigione. Mais tout commence Ma tutto inizia par le fait de se positionner. dal fatto di Heureux posizionarsi. ceux dont la force est en toi. Beati coloro la cui forza è in De dire je te. choisis Cioè io scelgo de mettre di mettere ma confiance la mia fiducia en toi. in te. Je Io choisis scelgo de rejeter di rigettare la lassitude. la pigrizia. Je choisis Io scelgo de rejeter la crainte. di rigettare la paura. Et quand on chantait tout E à quando l'heure, cantavamo j'avais vraiment ce sentiment, cette impression avevo questo sentimento, questa impressione que plusieurs, che più persone vous êtes pris par la peur. sono presi dalla Vous paura. avez laissé des craintes vous dominer. Avete lasciato i timori dominarvi. Vous avez laissé des craintes vous arrêter. Avete lasciato i timori fermarvi. Et tu aimes Jésus, Ma tu ami Gesù, mais tu es plus dans ce que tu dois être. ma non sei più lì dove dovresti Tu es essere. plus ce combattante. Non sei più quel combattente, Tu es celui ma sei colui qui aime Jésus, che ama Gesù,
mais qui te laisse dominer. ma che si lascia dominare. Et tu laisses les E circonstances tu lasci le circostanze déterminer ta vie. determinare la tua vita. Et c'est le moment E questo è il momento de te lever di alzarti et de dire, c'est pas les circonstances e di dire non sono le circostanze qui déterminent ma che vie, determinano la mia c'est vita, qui Dieu est ma è colui che Dio è dans ma vie nella mia vita qui détermine le reste. che determina tutto. C'est le moment de te È il lever, momento di alzarti, c'est le moment de faire le choix. è il momento di fare la scelta. Et il est dit à la suite, E sta scritto? et la pluie la couvre aussi de bénédictions. E la pioggia la ricopre di Ça, c'est la benedizioni. faveur de Dieu. Questo è il favore di Tu te Dio. positionnes Tu ti et posizioni Dieu envoie sa faveur. e Dio manda il suo Dieu favore. envoie sa pluie. Dio manda la sua La pioggia. pluie, c'est ce qui fait germer. La pioggia è quello che fa Et pour que germogliare. ça germe, E affinché germogli il faut qu'il y ait de la mort. ci vuole la Et il morte. y a cette mort, Dunque ci deve essere la c'est morte. la mort à soi. La morte a se stessi. C'est la mort à nos craintes. La morte verso le nostre C'est la paure. mort à notre incrédulité. Morte verso la nostra C'est incredulità. la mort à notre ego. Morte verso il nostro ego. Et quand je parle d'ego, Quando parlo di ego, c'est arrête de faire ta volonté. smetti di fare la tua volontà. Arrête de faire tes projets. Smetti di fare i tuoi piani. Tu n'auras pas de succès. Tu non avrai successo. Parce que c'est pas ce que Dieu veut. Perché non è quello che Dio vuole. Mais fais le choix de dire, Ma fai la scelta di dire, Seigneur, c'est tes projets. Signore, Ce se que quello, je veux, c'est ta volonté. quello che voglio è la tua Et à volontà. ce moment-là, E in questo momento, parce que tu meurs à toi, perché tu ti muori a te Dieu va stesso, libérer sa pluie. Dio libera la sua Et il va pioggia libérer la vie. e libera la vita. Il y a la semence qui va E pousser. c'è la semenza che crescerà. Et la bénédiction va être libérée. E la benedizione sarà Ça, c'est ce que liberata. Dieu veut pour toi. Questo è quello che Dio vuole per te. Et regardez comment il continue. E guardate come va avanti. Il dit, leur vigueur ne cesse de croître. Le verset 7, 5 pour toi. 7 pour toi. Lungo il cammino aumenta la loro forza. Leur vigueur ne cesse de croître. Dunque il loro cammino non smette di crescere. Ça veut dire quoi? Cosa vuol dire? Ça veut dire qu'il y a l'énergie de la foi qui C'è est en toi. l'energia della fede che è in C'est te. l'énergie de la foi qui te possède. L'energia della fede che ti Cette possiede. énergie de la foi qui te saisit, L'energia della fede che ti qui prende. anime ton cœur. E che anima il tuo cuore. C'est la même chose qu'on peut voir dans Josué 16. È la stessa cosa che vediamo in Giosuè Quand 16. il est dit que Josué, Quando c'è scritto che Giosuè à 85 ans, a 85 anni avait la même énergie aveva la stessa energia qu'un homme de 45 di ans. un uomo di 45 Leur anni. vigueur ne cesse de Il croître. suo vigore non smetteva di crescere. Pourquoi? Perché? Parce que Josué, Perché Giosuè il avait une vision. aveva una visione. Il avait une vision Aveva una visione de dire, je veux prendre ces géants. di dire voglio prendere, Ces catturare géants questi qui giganti. nous avaient empêchés d'entrer dans le pays. Questi giganti che ci hanno impedito di entrare Moi, nel je vais paese. aller les combattre. Io voglio andare a Parce que je combatterli. veux pas que les générations suivantes Perché non voglio che le generazioni future soient prisonnières, siano prigioniere. se laissent prendre dans la crainte. Si lasciano prendere dalla paura. Il était cet homme Lui era quell'uomo qui dit, donne-moi cet héritage. che ha detto dammi questa eredità. Donne-moi cet héritage. Dammi questa Il eredità. avait mis sa force en Dieu. Aveva messo la sua forza Il in avait mis Dio. sa vigueur en lui. Aveva messo il suo vigore in Et lui. il voulait prendre les victoires. E voleva prendere le vittorie. Faire de sa vie une oasis pour d'autres. Fare della sua vita un'oasi per altri. Pour que le peuple d'Israël Affinché il popolo di Israele puisse entrer potesse entrare dans son pays promis. nel nostro paese, Promis. nel paese promesso, nella terra promessa. Tu es appelé, Tu sei chiamato, comme Josué, come Giosuè, à te lever ad alzarti et dire, donne-moi. e dire dammi, Donne-moi cette montagne. dammi questa montagna, Donne-moi cette montagne. dammi questa C'est montagna. dire, Seigneur, envoie les défis. Signore, manda le sfide, Parce que je veux ouvrir des portes. perché voglio aprire delle porte, Parce que je veux donner des percées, perché voglio aprire le brecce, des brèches, delle brecce, pour que d'autres puissent y entrer. affinché altri possano entrarci. Et Dieu, ce qu'il va faire, E Dio quello che farà, il va libérer sa vigueur. Lui libererà il suo Il va vigore, libérer sa vie, la sua vita, quel que soit ton âge. qualunque sia la tua età. C'est une vigueur È spirituelle, un vigore mais spirituale ça libère une vigueur physique e libera anche un vigore fisico dans nos vies nella nostra vita qui nous permet che ci permette de continuer, di continuare de courir, a correre, de courir, di correre, de courir di correre jusqu'à la victoire, fino alla jusqu'à vittoria, ce que Dieu a prévu finché quello che Dio ha previsto devienne la réalité diventi la realtà autour de nous. attorno a noi. Et il continue. E continua Il est dit, ils se présenteront devant Dieu à Sion. e compaiono infine davanti a Dio in Sion. C'est pour lui. È per Lui. C'est pour lui. Questo è per Lui. C'est pas pour nous. Non è per noi. C'est pas pour notre fierté. Non è per la nostra C'est pas fierezza. parce qu'on est quelqu'un de bien. Non è perché siamo una persona C'est bene, parce que Dieu t'a choisi. ma è perché Dio ti ha scelto. Parce que Dieu a mis sa vie en toi. Perché Dio ha messo la sua vita in te. Dieu a mis le même esprit Dio ha messo lo stesso dans spirito ta vie nella tua vita. qui a ressuscité Che Jésus ha risuscitato Gesù d'entre les morts, tra i morti, qui donne la vie che dà la vita à ta vie. alla tua vita. Ça, c'est Romains 8, 11. Romani 8:11.
pour sa gloire. per la sua gloria. Le seul nom qu'on veut voir être élevé, L'unico nome che vogliamo vedere innalzato c'est le nom de è il Jésus. nome di Gesù. C'est pour sa gloire seule. E solo per la sua gloria. Donc maintenant, qu'est-ce que tu vas faire? Adesso cosa fai? Comment est-ce que tu vas te positionner? Come ti posizioni? Ce que je disais hier encore, Come dicevo ieri, ce que tu décides aujourd'hui, quello che tu decidi oggi c'est ce qui va déterminer qui tu seras demain. è quello che determinerà chi sarai domani. Si tu décides rien, Se oggi non decidi niente, demain ce sera la même chose. domani sarà la stessa cosa. Mais est-ce que tu reconnais? Ma riconosci? Est-ce que tu reconnais que tu as besoin de te lever? Riconosci che hai bisogno di Est-ce que tu alzarti? reconnais que tu as besoin de te positionner? Riconosci che hai bisogno di posizionarti? Est-ce que tu reconnais que tu as besoin de confronter Riconosci che hai bisogno di des faux confrontarti raisonnements, con le false ragionamenti, de l'incrédulité, con l'incredulità, de la crainte, con i timori, et que tu as besoin de rejeter ces e choses? che hai bisogno di rigettare Et queste comment cose. est-ce qu'on rejette ces E choses? come rigettiamo queste C'est cose? simple. È semplice. Dieu nous aime trop pour que ce soit compliqué. Dieu nous aime trop pour que Dio ce ci soit ama compliqué. troppo perché queste cose siano complicate. On s'approche de lui Ci attacchiamo a Lui avec un cœur repentant con un cuore di pentimento. et on lui dit Seigneur, pardon. Diciamo, Signore, perdono. Pardon pour mes craintes. Perdono per i miei timori. Pardon pour mes peurs. Perdono per le mie paure. Pardon pour mon incrédulité. Perdono per la mia incredulità. Pardon parce que j'ai laissé mes oreilles traîner à droite ou à gauche. Perdono perché ho lasciato le mie orecchie a destra e a sinistra. Pardon parce que j'ai laissé la lassitude me prendre. Perdono perché ho lasciato la pigrizia impadronirsi di Et au me. lieu de garder les bras en l'air Al posto di tenere le braccia pour alzate te louer et te célébrer, per lodarti e celebrarti, j'ai baissé les ho bras. abbassato le braccia. Pardon parce que je ne prends plus la place que je devrais prendre. Perdono perché non prendo più il posto che dovrei prendere. Et je renonce E à cela. rinuncio a questo. Je renonce à cela. Rinuncio a questo. Et je crois. E credo Que tu es Dieu. che tu sei Dio. Je crois que tu es Seigneur. Credo che sei il Je Signore. crois que tu es le roi des Credo rois. che sei il Re dei Re. Et je fais le choix E faccio la scelta de mettre ma confiance en toi. di mettere la mia fiducia in te. Je fais le choix Faccio la scelta de dire que tu es ma source. di dire che sei la mia Ma fonte. force est en toi. La mia forza è in te. Et à ce moment-là, E in quel momento tout ne va pas changer en un instant. tutto non cambierà in un istante, Mais ce qui va changer, ma quello che cambierà c'est que dans ton cœur, è che nel tuo il y cuore a quelque chose qui sera différent. c'è qualcosa che sarà diverso. Tu verras les choses Tu vedrai le cose d'une manière in différente. modo diverso. Tu verras les choses Tu vedrai le cose comme Dieu les voit. come Dio le vede. Tu verras les Tu choses vedrai le cose avec la possibilité de Dieu. con la possibilità, Tu verras les choses, la possibilité con la possibilità, avec la puissance con de la Dieu, potenza di Dio, avec le projet de Dieu. col progetto di Dio. Qu'est-ce que tu vas faire? Cosa farai? Qu'est-ce que tu vas choisir? Cosa scegli? Est-ce qu'on peut fermer nos yeux? Possiamo chiudere i nostri occhi? Simplement là où tu es, Lì dove sei, dans ton cœur, nel tuo cuore, commence à dire comincia a dire: Jésus, Gesù, tu es Seigneur. tu sei il Signore. Jésus, Gesù, tu es le roi des tu rois. sei il Re dei Re. Jésus, Gesù, tu es celui qui a vaincu la mort. tu sei colui che ha vinto la morte. Jésus, Gesù, tu as dépouillé les dominations tu hai svaligiato i domini et les autorités. e le autorità. Tu les as livrés publiquement, Tu li hai liberati pubblicamente, en spectacle, in spettacolo, en triomphant d'elle, trionfando su di loro, par la croix. sulla croce. Jésus, Gesù, tu as le nom tu hai il nome qui est au-dessus de tout nom. che è al di sopra di ogni altro nome. Et je déclare ton nom E dichiara il tuo nome comme le roi des rois, come il Re dei Re, comme le grand vainqueur, come il gran vincitore, comme celui qui a tout pouvoir, colui che ha ogni potere, qui a toute che autorité. ha ogni autorità. Jésus, Gesù, tu es mon Seigneur, tu sei il mio Signore, tu es mon Sauveur. tu sei il mio Salvatore. Mais Jésus, E Gesù, tu es mon ami. tu sei il mio amico. Et maintenant, dans ton cœur, E adesso nel tuo cuore positionne-toi. posizionati. Si tu as besoin de te repentir, Se hai bisogno di pentirti, si tu as besoin de te repentir se hai bisogno di pentirti, et de te libérer, di essere liberato et de faire comme ce geste prophétique e di fare questo gesto qui profetico nous était dit dans la louange tout à l'heure, che è stato mostrato nella lode prima, de di rejeter rigettare ce que tu as laissé t'envelopper. quello che hai lasciato prenderti, Et si, avvolgerti. et si tu as besoin, E se hai j'aimerais bisogno, t'encourager voglio incoraggiarti de rejeter quelque chose di rigettare qualcosa comme un signe prophétique. come un segno profetico. Tu dois changer de position. Devi cambiare posizione. Je te demande simplement, Ti chiedo semplicemente, lève-toi. alzati. Lève-toi là où tu es. Alzati lì dove Que sei. tu sois dans cette salle, Che tu sia in questa sala que tu sois en ligne, o che tu sia in streaming, lève-toi. alzati. Lève-toi. Alzati. Si tu sais que tu t'es laissé prendre par les mensonges, Se tu sai che sei stato preso, tu t'es avvolto laissé, dalla bugia, tu t'es laissé prendre par la peur, ti sei lasciato avvolgere dalla paura, tu t'es laissé prendre par différentes choses, la ti sei lasciato lassitude, prendere da tutte le cose non buone, lève-toi. alzati
Je sais qu'il y en a plusieurs qui doivent se lever. So che ci sono diversi che devono alzarsi. C'est un geste prophétique. È un gesto profetico. C'est un acte de foi È un atto di fede devant le monde spirituel davanti al mondo spirituale qui te regarde, che ti guarda qui te dit maintenant, e che ti dice adesso c'est fini, è finito, c'est différent. è diverso. Je vais marcher Io voglio camminare dans la victoire. nella vittoria. Dernière fois, Ultima volta, si tu dois te lever, se ti devi alzare, et je sais que plusieurs doivent le io faire, so che diversi devono farlo. simplement lève-toi, Semplicemente comme alzati ces gestes prophétiques, come questo gesto et profetico débarrasse-toi e sbarazzati du mensonge, della bugia, débarrasse-toi sbarazzati de ces choses-là. delle cose Maintenant, adesso. dans le nom de Nel Jésus, nome di Gesù, je déclare io dichiaro qu'il y a un changement che c'è un qui cambiamento s'opère, che si opera que celles et ceux qui sont debout, per coloro che sono alzati. je brise Io spezzo ce que l'ennemi avait voulu mettre sur vos vies. quello che il nemico ha voluto mettere sulle vostre vite. Dans le nom de Nel Jésus, nome di Gesù, je brise io spezzo ces limitations, questi limiti, ces barrières qui sont venues queste barriere che sono autour de vos venute vies. a circondare la vostra vita. Je renverse ces choses Io rovescio queste dans cose le nom de nel Jésus-Christ de nome di Nazareth. Gesù di Nazareth. Et je déclare E maintenant dichiaro adesso que toute votre force che tutta la vostra forza est en lui. è in Lui, Que le che Saint-Esprit lo Spirito Santo vous vi remplit, riempia, qu'il ouvre vos yeux, chi apre i vostri qui vous occhi donne de voir e chi vi permette di vedere comme lui voit, come Lui vede, qui libère en che vous libera in voi un esprit de uno prière, spirito di preghiera, un esprit qui cherche la face de Dieu, uno spirito che cerca qui, il comme volto di c'était Dio, dit, qui invoque che l'Éternel invoca l'Eterno avec cette assurance con questa certezza qu'il est celui qui exauce. che è colui che esaudisce. Saint-Esprit, merci Spirito Santo, grazie pour ta faveur, per il tuo favore, ta bénédiction, la tua benedizione pour celles et ceux per coloro qui sont debout ce che si sono matin. alzati stamattina. Amen. Amen.